Ovhu vhutshilo na vhutshila nga luvhi, hu ḓo sala hu zwililo no soko fara mililo au. Eyi miloro ye nda ḽora na matombo e nda fhora, vhathu vhoṱhe vha na ḓora na vhapfani vhe nda fhisekanya ha sala milora. Aya maḓi e vha rikela na vhana vhe vha ri xela, ṱhanziela dze nda ela na vhathu vhe vha ri fela sa vhangona na vha. Lavenda FM vha ri your only true African youth station, purposely made for youth empowerment. Nṋe ndi kha ḓi pfi Mastermind, Master of Radio. Ndi bva tshiramba kha ḽa Mutale hangei kanda zwa dza fhira ngaho taxi dza vhoravhutsi, ndi sangwe Smile R dza vhomamidzi khathihi na Big Bags ya mpho wa Tshandama. Zwo tamba fhedzi ri ro takutshedza ngeno nḓila ṋamusi nga Ḽavhuṋa, ḓuvha ḽa vhu23 ṅwedzi ndi wa Phando 2020, 30 January 2020. Zwo tamba fhedzi ri to sala ḓuvha ḽithihi fhedzi kana maḓuvha mavhili fhedzi, ri mbo ḓivha ri khou fhirela kha ṅwedzi une tovha ri ndi wa Luhuhi, ndi wa Luhuhi, ṅwedzi wa lufuno, ṅwedzi wa lufuno kha vhaḽa vho funwaho. Ndi amba uri a sokou tou vha ṅwedzi wa lufuno kha vhoṱhe, theri u vha ṅwedzi wa lufuno kha vhaḽa vho funwaho fhedzi. Ndi tshi dzhena ndo vha ṱanganedza nga ḓinga ḽa ni khou bva kha musi wa na Prohidi a tshi khou ḓa kha vhana tshere vhutshilo. Ndo ḓo zwi amba uri ndi TBT, Throwback Thursday. Zwenezwo ri khomba maḓinga a murahu kana ri khombela zwa murahu, ngazwo ndo vha tambela na ḓinga ḽo no nga helinoni ḽa Prohidi. Fhedzi musi ri tshi amba nga dzi TBT kana nga zwithu zwine zwa zwi khou itea ḓuvha na ḓuvha, ndi khou amba vho MCM, vho CWC, vho TBT, ri funa u ambedzana ra zwi ṱanḓavhudza uri vhaṅwe vhathu vha kone u pfesesa, ngori arali khou pfhi khamusi unga mupfhi TBT ndi musi u tshi khou humbula zwa murahu. Zwino khamusi zwine nda nga tamba mbudza zwone muthetshelesi nga TBT, nṋe ndi tombula fhedzi musi ri tshi khou ḓivha ngeini tshikoloni, ri tshi khou ḓima mabibo, ri tshi khou ḓima mabibo musi ri khou ḓivha primary, nga break zwenezwi ho iwa makete hu tshi khou rengiwa zwo uḽa, ho mbo ḓi swika hu na bibo. Fhedzi ndi khou ri zwori zwa zwino tshone ndi amba uri ndi zwithu zwa kale hezwo. Ndi khou amba zwiḽiwa zwi no nga vho thenkisi, vha zwi ḓivha thenkisi muthetshelesi, dza dzi tshi wanalesa Shoprite, Shoprite vha tshi ri vha tshiya vha tshi khou ṱoḓa thenkisi vha tshi nga dzi wana. Ndi khou amba uri ndi dzi TBT dzine ra nga dzi amba muthetshelesi. Fhedzi ayo ndi ayo, ndo tori ndi fhire nga hanefho ndi vha mbudze nga Throwback Thursday, TBT, #TBT. Ṋamusi nga Ḽavhuṋa ḽa manakanaka, ndi ḓuvha ḽa mirabelo ya vhafumakadzi, ndi musi vha tshi zwi amba nga to ralo nga ngenoni kha ḽa Afrika Tshipembe. Fhedzi vha zwi ḓivha zwori mbekanyamushumo yavho ya takutshedza zwi vha zwi khou amba uri entertainment news, zwi vha zwi khou amba mafhungo a mvumvusi nga to ralo. A thi ri nango a hone mafhungo a mvumvusi, ndo vha farela mafhungo a mvumvusi u ya nga afho he a ḓala ngaho. Fhedzi khamusi ndi tshi nga amba fhungo ḽa thoma kana ri tshi nga dzhena kha fhungo ḽa thoma, vha hone vhaswa vhane vha ḓivhidza The Scorpion Kings, ya ndi Kabza the Small khathihi na DJ Maphorisa, vha ḓivhidza The Scorpion Kings. Vho vhuya, ro zwi tshi vhona tshinepe hafhaḽani kha zwileludzi zwa vhudavhidzani kha Instagram account ya DJ Maphorisa, vha tshi khou amba ro vhuya, ri khou bva back leisure hangeini Zimbabwe kha shango ḽa vha Emerson Mnangagwa. Hey, ndi shango ḽa vha Emerson Mnangagwa, vha tshi khou amba uri dzo vha dzi khou vhuya nga maanḓesa nga hanengei. Ndi musi na DJ Maphorisa khathihi na Kabza the Small vho vhuya kha ḽa Afrika Tshipembe, nahone vha ri vho kavha mulovha nga Ḽavhuraru, ya vha ri vho kavha mulovha nga Ḽavhuraru. Zwenezwo ri khou zwi livhuwisa nga maanḓa vhana vhashu, isani phanḓa no shuma, ni shumesese, thiri vhathu ndi vheiwe, farani ngo ralo. Vha hone mukala vho Thuso, kana ndi ri vho ntate Thuso, radio personality ya iṅwe ya dzi radio dza hanefha kha ḽashu ḽa Afrika Tshipembe, vha na video ine ya khou fhefheḓa nga maanḓa hafhaḽani kha Twitter. Vho ntate Thuso ndi muthu ane vha khou amba mafhungo kana vha khou ita zwa zwine ra ri dzi relationship advising, vha khou advisa vhasidzana, vha khou advisa vhasidzana uri hey nda, ni songo sokou ri funesa zwithu, ni muṱhannga, ni songo ri ni tshi hola tshelede ine vha ri a i lingani zwine na khou ṱoḓa kha vhutshilo na zama kombetshedza, ndi uri na zama takadza musidzana waṋu ngo uri ni khou shavha uri a nga ḓi ni ṱutshela kana zwenezwo. Vha ri arali a wanu u ḓo dzula, arali a so dzula u ḓo ṱuwa. Fhedzi vhathu vha Twitter kana lushaka nga ngei nnḓa a lu khou ri ṱanganedza nga nḓila yone, ngori vho ntate Thuso ndi muthu ane a vha uri ndi muthu tshihulwane nyana. Zwenezwo ndi zwone zwino khou itisa uri lushaka lu sa zwi pfesesa ngo to ralo. Fhedzi ndi musi u tshi khou tshiliwa muthetshelesi, ndi amba uri henda arali khamusi u khou pfha uri u na maipfi ane u nga vhudza lushaka lwa pfesesa, u funa u ita mini he ngo tori upfhi u muhulwane a zwi ngo tea uri zwi dzhenelele khazwo. Ane a vha nṋe khamusi ndi nga vha vhudza vho ntate Thuso uri hey, na musi vha hanefho ine vha vhone vha tshi khou mpfa, kha vha zwi pfhi zwori vha khou ita mushumo wavhuḓi. nga maanḓa, vho ntate Thuso vha khou ita mushumo wavhuḓi nga maanḓa. Fhedzi u fhirela phanḓa musi wana Mizafid u mafhungoni u ṱhoni dza mafhungo, ndi ene na khou wana uri o sponsoriwa nga Affordable Technologies, ndi iṅwe dzi khamphani ya zwa vhudavhidzani. Affordable Technologies ndi yo sponsora Mizafil. Ndi soko vhona ungari khamusi ndi kha mafhungo a dzi show dzawe, khamusi na zwiambaro na zwiṅwe zwinzhi. Fhedziha mafhungo nga vhuḓalo ngo to bviselwa khagala. Ndi khou soko tenda no fhulufhela zwori maḓuvha khou ḓiya ri ḓo ḓi ra wana maṅwe mafhungo futhi kana miṅwe mivhigo nga mafhungo nga vhuḓalo nga hainoni mafhungo Affordable Technologies. Nga to ralo theri Mastermind, Master of Radio ndi nṋe uno. Vha zwi ḓivha zwori vhunzhi ha maḓuvha ndi a fhulufhedzisa, ndi a zwi ita ngo to ralo. Ndi a vha na muyeni ene ra amba naye ri to nyeṱunyeṱu ri pfhe zwori u kha zwifhio kha vhutshilo, sa vhunga khamusi ri tshi ḓivha a muthu wa vhathu. Na ngoho na ṋamusi u hone Dzoma ḽa Venḓa, ndi Tendani Dzoma ḽa Venḓa, khotsi ya Yolanda vha ḓi vhidza khotsi ya Yolanda. Vha ḓa khou ri vhudza zwinzhi nga mafhungo a album yavho khathihi na vhone vhaṋe ngo to ralo thiri. Fhedzi zwa zwino ro thoma ra fhira nga hafhanoni vhuya, fhedzi ri amba na khotsi ya Yolanda thiri nda ya nduni. Kha vha pandele vhuludu nga u thetshelesa mbekanyamushumo ya Breakfast Jam musumbuluwo u swika Ḽavhuṱanu nga matsheloni hanefhano kha Lavenda FM. Kezo iko ḓuvha Lavenda FM vha ri your only true African youth station, purposely made for youth empowerment. Mastermind, Master of Radio hu khou ḓuvha nṋe uno. Ndo vha fhulufhedzisa uri ndi tshi vhuya ndi ḓovha ndi khou amba na vho Dzoma ḽa Venḓa, ndi vho Mabunyane, vha ḓa khou ri vhudza zwinzhi nga havho ṋamusi nga Ḽavhuṋa TBT, kana ndi ri Throwback Thursday. Na zwino khavha ndi sathu fhedza tshifhinga kha ṋamele mbo ḓi vha ṱanganedza ngo to rala thiri. Vho Mabunyane ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Breakfast Jam. Nṋe ndi pfi Mastermind, Master of Radio. Ndayandula. Ya khamusi vho Mabunyane ngo to pfufhifhadza ri tshi amba nga Dzoma ḽa Venḓa ri vha ri khou amba nga nnyi ngo angaredza? Ndi Vhualuwani Mabunyane ngo angaredza. Ya ḽi khou pfala. Mafhungo a vhurendi u tshi nga vhudzisa o thoma lini musi ho itea mini? Nda thoma ndi kha grade 3 nga miṅwaha ya makhulu na makhulu, ngori a thi ri ḓivha vhathu vha kale nyana. Ndo thula na tshirendo tshi no pfi Ramarimisa tsho ṅwaliwa nga vho Betty Mutsila. Ndi khou tenda. Ha ḽi khou pfala nga maanḓa, ḽi khou pfala nga maanḓa vho Mabunyane. Fhedzi u swika zwino Dzoma ḽa Venḓa a nga amba uri o no swikelela hune a khou tama u swika hone na kha sia ḽa vhurendi kana ha thu swika? A thi thu swikelela hune nda kha ḓi ṱoḓa u swika hone, ngauri ngoho ya vhukuma ndi ya uri vhurendi ndi kha ḓi ṱoḓa u wana hanga vhu tshi ḓiwa na vhu mashango ḓavha no mona na ḽifhasi ḽoṱhe, arali zwi tshi konadzea vhu dzhene na mabakoni, vhu thetsheleswe na nga dzinotshi, na nga madzhambila. Ndi khou tenda vho Mabunyane. Ya ndi mafhungo ane nda vhori ndi avhuḓi nga maanḓa. Ndi amba uri sa vhathu ri funa u ita ri tshi lora, vha tshi zwi amba makhuwa vha ri dreams delayed not dreams denied. Fhedzi ayo ndi ayo. Muzika wa zwirendo vho Mabunyane kana ndi ri zwirendo ndi muzika u songo ḓoweleho nga maanḓa. Musi Dzoma ḽa Venḓa a tshi nga to amba ngo to angaredza, sapoto i khou ḓa nga nḓila ḓe nga ngei nnḓa kha tshitshavha? Thikhedzo i khou ḓa badi nga vhunzhi. Vhathu bva tshena nda thoma u vha murendi a rendaho muzika wa vhurendi, vhathu vha vho thoma u zwi pfesesa khwine, ngauri a thi vhathu vha vha tshi dzhia unga vhurendi ndi maṅwalwa, hu na uri vhurendi na kale na kale hezwo zwithu zwo vha zwi si maṅwalwa, zwo vha zwi zwithu zwine dzi to rendiwa zwi tshi khou itiwa vhathu. Ḽi khou pfala nga maanḓa, ḽi khou pfala nga maanḓa. Vho Mabunyane hu na mavharivhari a uri hu na albamu yo bvaho, hu pfi albamu i hone i khou rengisa. Kha vha ḓo ri vhudza zwinzhi u bva nga kha vhone vhaṋe. Albamu mukhambari wo i bika ya vhibva, na zwino ndi kati no i avhela kha dzindilwana dza vhatikedzi vhanga. Albamu ipfi Vhutshilo, ndo faredzaho maḓinga no swika 12, maḓinga ngao vho Afrika, vho Mdyadza Thohoyandou, vho A Matter of Life and Death. Ano no amba ndi upfa nungo man. Upfi Mdyadza Thohoyandou dzo ita mini vho Mabunyane? Mdyadza Thohoyandou upfi a dzi ḽi marambo, dza tshini zwino wanala hafho Thohoyandou. Ḽi khou bala vho Mabunyane. Fhedzi khaedu ndi siko tenda kha zwori a huna fhethu zwi na khaedu. Khaedu dzine vha ṱangana nadzo ndi dzifhio vho Mabunyane? Khaedu dzi kha dzi promoters dzine dza kha ḓi dzhia uri vhurendi a si muzika une vhathu vha u funa kana vha u pfesesa. Zwi tshi ḓa kha matikiti ane avha mahulwane vha ri sia nga nnḓa vha ri vhidzi, mara muzika washu u vha u tshi khou lidziwa hoṱhe kha dzi khasho dzo yaho nga u fhambana na hoṱhe. Vhathu vha vha tshi khou lidza dzigoloini, mini minyanyani, matikitani ngo to ralo, mara riṋe vhaṋe a vha ri vhidzi vha swika hune vha ri fha luvhanḓe lwo ḓana vhutsila vhune ra vha naho. Ḽi khou pfala Mabonyane. Khamusi u tshi nga dovha vhusa hafhu nga nḓani ha vhurendi kana nga nḓani ha zwa u renda, ndi zwifhio zwiṅwe zwine vha khou ita kha vhutshilo Vho Mabonyane? Ndi dovha nda vha mutambi wa drama dza iṅwe ya khasho ya hanefha Afrika Tshipembe. Zwi khou takadza nga maanḓa hezwo, zwi khou takadza nga maanḓa u zwi pfa ngo to ralo thiri. Fhedzi u tshi nga fhirela kha iṅwe mbudziso ine khou tevhela Vho Mabonyane, mafhungo ane a vhone ndi ya uri hu na vharendi nga ngei nnḓa ene vhene vha nga tama u thusiwa kana vhene vha tama u wana thuso yavho, ndi zwifhio zwine vha khou ita u thusa vhaṅwe vharendi nga ngei nnḓa a Vho Mabonyane? Ndi u vha pfumbudza kha u ḓi ṱoḓa vha ḓi wana, ngori vhunzhi ha vharendi vha tshi tama vhathu vho no nga vho Dzomo ḽa Venḓa vho rali a vha tsha nyaga u fara nḓila ya u vha vhone vhaṋe, vha ṱoḓa u fara nḓila yo vha nṋe. Ende nṋe ndo no vha hone, hu nga si tsha vha na Dzomo ḽa Venḓa wa vhuvhili nṋe ndi. Zwi amba zwori u gudisa muthu u ḓi zwima kana u ḓi ṱoḓa u swika tshi ḓi wana, ndi vhona nga ndi zwa vhuṱhogwa kha u mu itela murango wa mvelaphanḓa ya vhutsila vhune ha vha naho. Ndi khou tenda Vho Mabonyane. Fhedziha vho no tama vha wana kha zwileludzi zwa vhudavhidzani vha vha wo komisani Vho Mabonyane? Hangei kha bugu ndavhidzani ine vhini na i vhidza uri Facebook, vha to searcha Dzomo ḽa Venḓa vha ya ngwana, kha Twitter @Dzomo ḽa Venḓa vha ngwana, kha WhatsApp ndi mafhungo to tingela 079 079 702 702 4193 4193. Khezwo vho dzipfa mthetshelesi, ndi namba founu dza Vho Mabonyane Dzomo ḽa Venḓa. Fhedzi mbuso yo fhedzisela kana zwine nda nga to amba zwone zwo fhedzisela, mulaedza une vha nga u sia na vhathetshelesi vha vhoriṋe ndi ufhio Vho Mabonyane? Mulaedza une nda nga u sia na vhathetshelesi vha ḽa Venḓa FM ndi wa uri kha ri tikedze khasho arali i tshi khou kona u ṋea vhaimbi nambi vharendi tshifhinga tsho raliho, ndi vhona nga ri ra nga i tikedza ya aluwa, zwi ḓo dovha zwa thusa na riṋe uri zwithu zwashu zwi swike hune zwa phaḓalala na ḽifhasi ḽoṱhe, ngauri hupfi zwashu zwi ri ita vhathu. Ndi zwone zwa ri zwi ri ita vhathu. Vho Mabonyane, kha vha ri ndi khou livhuwa nga maanḓa u kona havho u amba na riṋe, vho kona u dzhia tshifhinga tshavho thiri. Hai, ndo livhuwa nga maanḓa na nṋe wa tshifhinga kha ḽa Venḓa FM. Ndayo ya nduna khezwo ipfa nda ndi khou amba na vhone Vho Mabonyane ndi Dzomo ḽa Venḓa, vha tshi khou ḓi ṱanḓavhusa kana vha khou ḓi amba ngo to ralo a thiri mthetshelesi wanga. Zwo tamba fhedzi uri mbekanyamushumo i tshimbila ngo to rali ṋamusi nga Ḽavhuṋa #TBT. Ri ḓo dovha hafhu ra ṱangana matshelo nga # Thank God It's Friday TGIF. Fhedzi zwa zwino ndi vha sia na ḓinga ḽi no khou bva kha Vho Mabonyane ndi Dzomo ḽa Venḓa, u khou ḓa tshi ri tendane thiri vhone kha vha sala tshi ḓiphina nga dziṅwe mbekanyamushumo dza ḽa Venḓa FM. Nda ya nduna gagamisa vha nga si tsha ḓo zwi kona, ndi kha vha konḓelele miṅwedzi i fhele ni bebye ndi ni dzhie ṅwananga, vha mbolamba vhe vha nga si nite tshipiḓa tsha vhutshilo havho vha tshe na ndavhelelo nnzhi dzi sa ni kateli. Nda luvheledza nda ri kha vha mpfarele ni bebye nṋe muṋe ndi ḓilelele, vhe vhuṱungu vhu ḓo pfiwa ngavho vha nga si mbebele. Dza tshidele khavho wo ḓendelela sa muṱwa wa mutshenzhe, nda vha fhembeledza vhukuma nda ri ni mpho ya Mudzimu, ḽiṅwe ḓuvha ni ḓo titima na vha murunzi washu, na ri awedze u tshimbila nga milenzhe kana nga gariki dza manenzhe, fhedzi vha si nthetshelese nda ita oṱhe maano vha tswa mbilu. Fhedzi vha ima sa muhaga a sa thetsheli muro wa luvhi, ane a ṱovhowa nge yawe ningo ya oma sa thamaha ya u fhala khali.